My people, I just dey waka dey go for social media. Now I come see one video wey dem cut. I listen to that video, eh? I was like, eh? You know say most of our people, they no know say this kpekus, e still dey expire. E dey expire o, e dey slack o. Na e dey expire for good 12 years. Gbola go just enter inside kpekus. The thing dey pain, e dey pain, e dey pain. Ha! Na im make am. You see, doctor wey dey talk say kpekus and gbola, e get the help wey dem dey for person body. This na lie? No be lie o. If you dey take am regularly, you dey take am always, you dey fresh. Na so so laugh you dey laugh. You no get time to dey excuse your face. Na only sometimes wey be say person provoke you, you still provoke. But if you no dey take am, if person just say, "Ha," you come be like, una know na. Na so the person go be. Eh? 12 years no be small, no be 7 days, no be 12 days o. Na wow. But the worst part, with the one wey me dey talk for inside, why e be say they too dey lie for this social media? They too dey lie. They just come like, come dey talk say they just take am now now. They just do am now now. Whereas, you know they do. Hey, social media. Why come here tori? Oh, me veg bugwa ni, ah? Eh? No be everything wey una see for social media una dey believe o. I dey tell una all the time say, no be everything wey person talk come out for social media you go dey believe. No dey believe o. Sometimes you wey dey look am like say, "Na me just be that person." Eh? Who tell you? You know wetin dey carry dey go? You better pass that person o. No talk say, like say na you be that person. No do am at all. Na wow. As I dey, the thing still dey work, e still dey waka for inside my brain as I dey watch the video. Eh? Good 12 years. Kpekus don slack. No enjoyment. Nothing, nothing. Ah. Anyway, na so e be o. If you no dey enjoy the thing, because we know say when gbola and kpekus dem see, ha, the honey, I no know as God take create them. The thing wey e dey there, no, na everybody na adult, no be me go come tell you. Even though say your pikin wey be say you love pass another thing dey cry sef, you go first want make you come first. Make the thing first just come down before you go say, "Baby, why are you crying?" My people, na person no just take am, no dey enjoy am. Eh? Na im make am all the time na fire fire for social media. All the time. Na wow. Awari eni. Gbola and kpekus. E good make dem dey take am. Awari ejege. Eh? Awari ejege. No be the one wey dem dey do every day. But you go dey take am. You know, when you that thing dey, you understand na? Gbola need am, kpekus need am, you give am. Ah, you understand? No be the one wey be say you just come out for social media, eh? I just do am now, now, I don do finish. You know, see as I dey smile, na lie o. Whereas they no dey do. They no dey take. Oh, wow. People too dey lie, sha. People too dey lie. Now that one na be my problem for them. They too dey lie. Eh? No see Olukuna. The same thing. As e be for man, na so e still be for woman o. Men wey don dey take am, dem dey see them. If you see Osulukuna, you just know say widow still get the same problem, no dey give am. So na im make that one also, e dey sano sano, e dey jump up and down. As e be for man, na so e be for woman. Especially for man wey be say e no dey see kpekus dey carry all the time. If you see another woman wey be say dey fresh, e dey take am. This okpakpa wala egbe. But una no dey lie again. Na be the thing. Una dey like, see dey talk am the way wey e be, or una close una mouth. Even sef, nobody even ask this one sef say wetin dey go on. Nobody ask am o. Na me know am pass. I be over sabi, make I come talk. When you know say your nyash get as e be for social media. I no be lie o. If you know as you take dey, and you kukuma carry your body go inside house, nobody no know wetin all this thing mean. If you no know am, go on YouTube, go find out. Nya we, ọma ere no wa eje, ọ ere no ya ko ya ri owe yo to e. So na be that one. Na wow. Good 12 years. I still dey think am. Good 12 years. Kpekus no dey enjoy. That thing wey be like say if you wan come, all your body, una know na, no be wetin I come tell you. Eh? You no dey, the thing no dey experience am. Hey! Eh? Na wow. Person must dey nervous. It's not them, the brain go get as e be. E go get as e be. And now, wetin me dey hear now, they say they no dey use sickness take dey laugh person. Na true o, na truth. But this social media wey we dey so, na so dem dey do am. They say no ka fio fie nekere, no keke fio fie no kwa. Na so dem dey do. If dem see say this one get, they'll come. They'll come forget say tomorrow they go see their own go still come out. Especially when they come use their mouth, come sit down, come dey talk. Nobody ask them question o. Ehen. You understand? Na im make me, I no be person wey be say I dey for social media. I just dey there to dey do my thing. I no get time to come dey carry people. Come see wetin happen o. Come see wetin no happen o. No, nobody be my family for there. You fit tell your family. But like this one now, wey be say I be over sabi number one. Me, I come talk. I must come talk. When you know say Ogbeni yo talk. And I be the thing. So, especially when you don still do person, dem go still come, make dem come still do you. You no fit run comot. Na im be the something. My people, na wa sha o. Kpekus still dey expire o. Nothing wey no dey expire for this life. Even water wey we dey drink, e dey expire. We human being, we no dey expire. Kpekus dey expire. Kpekus wey be say e don waka up and down like Odafe widow. Like widow own wey be say e don waka all the whole world, the whole Europe. E don expire, na im make that one, im husband dey cry. Kpekus dey expire. You no fit use kpekus wey be say e don waka the whole Europe. Eh? You wan come use am take compare the one wey be say never even go anywhere. Oh na. E still be like cloth wey be say dem dey wear all the time. Wash am, wash am, wash am, wear am, wash am, wear am, wash am, wear am, wash am. You wan use am take compare the one wey dem just newly buy, dem just sew am. Na the first time wey you dey wear am. No be the same thing o. No be the same thing. You no fit use am take compare. Na so our body still be. Na so our body still be. My people, na so I see am o. Na im make am no be everybody wey talk to you for social media go even dey reply sef. Because some people, dem no dey okay. Dem no dey okay. I first know, no be say I no know. Most people for social media, they are not okay. They are, wetin dey their body, they dey like to dey put am for other people body. Like you see Oluku, wetin dey im wife body, e go dey like to dey put am for another women body. E no be like that. All these people, na something dem dey do. Dem know say the thing dey their body o. Dem dey carry, dey put am for another person body. Go and take care of yourself. If you know say something wey be say you, na im dey do you, why you dey give another person? Take care of yourself, make you keep quiet. Eh? I beg my people. Una help me love and like and share this video. Una no dey run on, una no dey use una self take dey say, oh, like say na me be that person. My brother, my sister, be yourself o. Be yourself, no be another person. The way wey God take create you good and fine. Eh? No come dey say, like say na you be that person. You know wetin dey carry dey go. Eh? You know as e take dey, carry your own. Everybody carry their own. My people, as I see the video, I need to say, okay, make I just still bring this one come out. Most people for social media, they are not okay. We know. They are not okay. Dem just dey like, dem wan come dey tell una say dem dey take gbola, na lie. Most of them no dey take it. The one wey reach to talk, like say na wetin. My people, I greet una. Na so we see am o, this social media thing. Do me, I do you. God no dey vex o. Na so dem talk, no be lie. And some people dey, dem no dey get, dem no dey forgive. Person like me, I no dey forgive. If you pass your boundary, I no dey forgive you. Even though say no ya sungu, I no dey forgive you. You see Oloko, my enemy number one. Ah, ya wa me kini ya wa fin o. I dey there. Na so e be. If you never pass your boundary, I fit still say okay. But no be say we all play again. We no play again. Don finish. But you understand na, e don finish. Na make me I dey like me I dey dey my day. I no dey want me I dey go dey sting people. No come draw me. If you don draw me, if I see where I dey draw you, I go dey there. Even though say I no talk to you. Like this kpekus wey be say e dey fly up and down na 12 years. You know, water no gree come out. Natural water. Una bye bye, my people. I no fit shout. Na God go save us o. Wetin dey their body, dem dey put am for another person body.